baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Zorqv yietc taux zungv mienh muoz-doic ih ndorm jiez sin mienh muoz-doic. Lungh duih mbiungc gaengh ka'ndau, duih deix mv hlo lorqc, faix lorqc, ih ndorm jiez sin daaih. Mbenc nyanc mbenc hopv, hnoi miuc huaav maaiz duqv ngongh mbuoqc daaih. Se dangh gaax ziangx diqc nomv ngongh mbuoqc nyanc oc, mienh muoz-doic naaiv lauh mv duqv nyanc ngongh mbuoqc loh. Diqc zorqv laatc liuc heuc jienv nomv daaih gaax. Naaiv maaih wuov domh fanh ziu, maaih korqv baeqc citv, cong funx, ga'naaiv ndaangc hietv nzoih nzengc, diqc nomv mangc gaax nor. Loh mienh muoz-doic nomv maiv loh. Yie daaih nyanc hnangv mienh muoz-doic, mbuo buatc yie zoux nyanc zoux hopv nor, da'hietv naaiv i nyungc ga'naaiv. Naaiv hietv nyungc, zorqv doz jienv naaiv. Hietv zoqc aqv, kuv hietv camv nzaaih, fanh ziu yaac fih hnangv. Hietv zoqc mv mbiaatc, hietv camv mbiaatc hnangv muoz-doic. Liuz nor naaiv ih hnoi naaiv yie nyei gorn-baengx daaih dongh deix i gorngx muoz-doic, yie nyanc duqv camv hnyangx aqv. Hietv deix mbuonv, mbuonv naaiv ziouc nyanc mbuo ganh zong ga'yaauc lorqc, mv baac lueic daaih maaiz jaax naaiv hietv. Liuz aqv, ziouc hietv wuov biouv-sutv lorqc. Maiv biouv-sutv hietv nyungc mbuo daaih ok nyei muoz-doic naaiv. Nzaaih sui nyungc ga'naaiv naaiv. Sui deix nyei. Nyungc hietv gen. Ok. Aengx jienv bun maaih norm muoz-doic. O, naaiv kaax nyungc ga'naaiv wuov. Kaax wuov biouv-gomh, maiv biouv-gomh orqc. Dien maaih nyungc. Qiu qiu nyei muoz-doic naaiv. Mangc mangc qiu naaiv buatc youc nyei oc. Daaih hnaangx naaiv mangc duqv hiuv nyei muoz-doic. Kungx kungx naaic mbuo mangc hiuv duqv nyei oc. Wuov yienc si gaax maaih gaax hietv oc naaiv oc. Hietv daaih yienc si muoz-doic. Qiu naaiv youc nyei naaiv seix ga'naaiv. Seix gaax. Seix gaax haaix nor nyei. Maiv gorngv nor. Mv yienc si haic nor. Haic. Ih naaiv gaax naaiv. Zoux hec hnangv muoz-doic. Mv dungx zoux aqc, aqc naaiv kouv. Zoux hec nyei naaiv. Domh hec hietv jienv. Ziouc gunv nduov maah. Zoi jienv. Naaiv nyanc nduov mienh muoz-doic. Naaiv nzoih nzengc aqv. Naaiv zuqc nyanc aqv. Mv deix guov naaiv lorz mienh muoz-doic. Naaiv gorngv, mv baac mueiz liemh bun dunv jienv nyanc lorz yie. Ga'naaiv jaaix gau, mienh muoz-doic, zanc naaiv ga'sie mv hiuv gorngv zuqc naaiv lungh ndiev naaiv haaix nor zuqc yiem. Naaiv mingh haaix wuov. Duqv horngz nyei. Lov mienh muoz-doic zuqc ziangx lo nyanc lo. Baan deix jienv camv. Nyanc nzengc. Nor, nyanc nzengc aengx ndamv. Lo nyanc nyei mienh muoz-doic. Kuv sutv nor. Mv daaih jiex nyanc. Gauh nyanc. Yie mbuo maaih i zungh biouv. Wuov ndiev gaengh ndaangc zungh sui, mv zungh biauv nqaang, mv zungh gaengh ndaangc mv zungh sui, mv zungh waac gaam. Ga'naaiv sui maaih hetv nzauv nyei mv zeiz. Yie hngongx mv nangc hietv. Ga'naaiv yie zorqv hietv jienv aengx hietv deix wuov ga'naaiv nyei nzaaih nzaaih. Mv ndau nyanc. Kuv, hnangv mbuo loz-hnoi. Naaiv zuqc hnyouv ih ndorm aqv, jiez sin daaih nyanc ngongh mbuoqc bun mbuo mangc hnangv nor daaih, haih zoux mbuo naaic hnangv. Kuv nor. They do take it, but they don't take, they only take certain ones. They don't take damaged items or textbooks or certain other materials. Zien They get contacted. Maaih i nyungc, maaih nyungc hoz, maaih nyungc bieqc wuov, mienh muoz-doic, maaih nyungc za'nyeic pin aqv. Mv nyungc naaiv za'nyeic pin. Gauh maaih leiz lorqc, maiv yiem mienh eix. Nyanc njiec naaiv mingh norm dorngx, mienh muoz-doic, mingh ganh norm dorngx. Beu mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo guangc zuqc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh sin zaangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Zuqc laaic nyanc hnaangx bun mbuo mangc hnangv. Buangh mbuo deix nor kiev muoc baengh orn nyei zuqc. Change your diaper.